Ero igoliare ngeli tukurio gochingera okuigwa ensengima gosase Kenya muri batanga World Hearing Day abo ase ensengima ya chingera litukerio county ya Kisii tetigiri mayaga usangerekano ini gokorekana aiga ase umuchi busungu umusakito aizama ube na aika ase umusangerekano uyu no twariganiria oroboti oruiga amatone bimobiye bimuhaso umubire ebibiganetyo bochenu bwaigoro egera kwerenda kurwaso umuchandora areterere bimebyo gotina na gotiga gokora emiremo yabo boikiranu ase ogochengera lituko linene lyo kuigwa ase nsengima county ya Kisii wetere wisara yo bochenu ye county yo nigo bali chengera litukelyo aso gwetanana chibara a ochyo umuchukisi una akwerera umuwasiri bo bochenu ime county ya Kisii umusubati Sara Omache ntogwenete koeresa abantu igoro y'obuya bw'okoigwa ekiagera listening gosoko gotegerera egero igwe n'egento kerekia lakini onyora amata atinire bono omonto ina bakonyora bwata obokongu ase okoigwa igo lituko liare ero liare goteba ng'a totebia abantu bachekiwe egroup screening elinde onye bakonyora bagwata obokongu bakonywe rehabilitation egere baegu hearing aids gosea mariogo aranyare kubakonya banyare koigwa muchando bwogotaigwa amona marwaire ya amato nigo ekageire gokuna omugando monge bw'abantu asensengima buna akoenekia omutenenerio omonene bw'enyagitari enene ya Kisii Ilvaro omunyagitari Geoffrey Otomu sengima eshita yogotaigwa ne ya sumwira abantu abange almost milioni 300 ni zaidi ito estimate koba 5% of the world population to isego extrapolate wachase loko situation Kisii aitolechi milioni ya mana abantu 200 igona bawote abantu ange 60 bagwate eshite yogotaigwa ase etale yo yarengete kubainyoria bamenyi be county ya Kisii buna bakwerenda kurwase biria birareto muchando y'ubwamato umunyagitari mugire naboigo amono mu sister Margaret bonse ba Kisii Ilvaro nigo bahene kibuna omonto aranyare kumanya ebimanyererio ebyo byo muchando bw'amato ngo kwanira igoro yo muchando ko gutaigwa igo egente getangani igagocha kumanyanga abantu kabako mukwanira igakona kubairorera. The first thing you're supposed to do, make an effort yo with kanyagitari nande inchu mapema as early as possible because to avoid these hearing loss or rather not to complicate, early management is the best. Abantu bali bakubwatwa amono muchando bw'amato gose ogotina mbali asechinga kishinyinge bale asamariogi aigoro mono buna bali abachwa kali abana bake amona abantu bagotu abu babulire obanyamasi bw'okolenda omubere ase ensemo ya chwakali daraja 2 abakoli emirimo ase enseme yo ni wabatogia etale yo ya abamanyi b'amato magega yoko boigwa ebintu biri birabalende kurwase omuchando yo Shukuru serikali ya County Government of Kisii kwa kukumbuka watu wa Jwakali ambao kwa upande ya kusikia huenda ikawa kwa sababu ya kukosa uhamasisho huenda ikawa watu wengi wakuwe na shida ya kusikia. Kwa hivyo na kushukuru ukuwa ukitembea hapa ukuje utupime hata ukimwi hata kila kitu ndio tukae sawa sawa. Inkolipotali egetaseni kia gatembe kurwaiga gatigati y'omuchi Kisii Eliatariane Isaiah Maube.